Ella me pidió que la llevara a otro lugar. no era una casa, no era un bar. Era un cementerio. Cuando abrió la puerta y se bajó, Sonó como una bolsa de huesos. no eran pasos, era su cuerpo moviéndose mal. Arranqué el auto y me fui. Al día siguiente volví. Y sí, era ella. Había muerto hace una semana.